Buin sih asung kerta wara nugrahan Ida, titiang ping kalih Ratu Ida dané sinareng sami setata papaica karahayuan lan karahajengan naler prasida masadu ajeng ring galah sané becik puniki, nemoning rahina Buda Paing wuku Kuningan pinanggal 15 Juni 2022 ring acara pamlaspas agung ring karya mamungkah nganteg linggih padudusan agung lan tawur balik sumpah utama Pura Dalem Tanjung Sari, Désa Adat Tanjung. Rahina Buda Paing Kuningan pinanggal 15 Juni 2022 ring rahina sané becik puniki kalaksanayang acara pamlaspas agung lan tawur panca kelod ring rahina mangkin puniki sané kapuput olih Ratu Singgih Pranda. Nggih, sampun. Saking manah subakti titiang, nah, siki majeng ring Bapak Gubernur Bali. Nah. Iki tepuk tangan pun iki. Oh, iya, nah. Kénten, lulus, kénten. Mangdané prasida nyangkepin kakirangan prabea punika sané jagi anggén titiang nyangkepin pamargi karya nyantos puput, nyantos puput, kénten. Naler majeng ring uleman sami titiang nunas pangrastiti. Nah, nika sareng sami nunas titiang doa restu mangda karya agung puniki sida mamargi antar.